Ba gateletswe ke maikutlo ebile ba lapile. Ba batla fela gore ngwana wa bone a tsene sekolo. Lelapa la ga Goodman mo Bloemfontein le santse le senka thuso go tswa kwa lefapheng la bagaka ba sesole. Le batla lefapha le tlotle tshepiso ya lone go duela sekolo ka nako. Mo ngwageng o fetileng, moradi wa bone o tlhokile go fihla kwa sekolong malatsi a le 57. Jaanong, mosetsana yono wa mengwaga e le 15 o tshwanela go boeletsa mophato wa borobongwe. O ka re ha go boela ga gagwe dilo tse le tsa jarete di tlo go boela gape mo go ene ko morago. Ke tla re o depressed, o na le depression ya ntho eo. E ba e mo tlose botlhoko thata mo e leng gore o fila gore no na konya gore ha ka ya ko sekoleng se sengwe o tla emologa. Seemo se senyegile go feta fa fenitšhara ya bone e tsewa ka 2021 ka ntlha ya go kolota sekolo. Samuel Goodman, yo e leng rraagwe Morutwana, e ne le lesole ka dingwaga magareng ga 1989 le 1992 mme a rometswe kwa KZN le boipatong ka nako ya dikhuduego. O na le dingwaga di le 4, a emetse lefapha le moagele ntlo ebile o dirile topo gore lelapa la gagwe le lone le bone thuso ya kalafi ya sesole. Bothata bo re na le bone ke gore re kry-e tšhelete gore go pataliwe tshwanetse re lwane. Lefapha la thuto lwa re morutwana yo batlang sekolo se sengwe o tshwanetse go ikwadisa mme go tla tsewa dikgato tse di maleba. Re tla kgothaletsa ngwana le motswadi gore a apply-ele sekolo ba se ratang and re nana gore sekolo se re se fang that application ba tla sheba application eo. Lefapha la bagaka ba sesole lo tlhomamisitse gore lo a itse ka kgetsi ya baga Goodman fela ga lo a neelana ka phetolo ya semmuso. Kamogelo Siekwi, SABC News, Bloemfontein.